Kisama Hornbill Festival te 100 food stalls allot kuri kena ase, kuishe local entrepreneur aro self help groups khan ke. Hornbill TV ke aji kunuba stalls te visit kurishe, ki ki kha saman aro dam khan bi janibole nimite. Aibi etu la ground report sobo reporter Atuna logote. Hornbill Festival te moikhan stall te rice beer joto khan pa nai koile Hornbill Festival bi ekta napungcha nisna ase. Etia Hornbill TV moikhan etia alag alag stall te jai na ki ki saman bi pai na ai ase, etu bi apni khan ke koi dibo. Aro most importantly, bisi manu koi ase ki price bi bisi hoi na bisi ase koa laga bi ase. To moikhan Hornbill TV khan randomly yate ai kena stall te visit kuribo aro ki ki bi pai ase, saman, kha saman hoile bi ki ki pai ase, etu apni khan ke update kuribo. Anyway, etia moikhan yate stall etu morung laga opor te moikhan ahina ase, aro etu tu Dine and Wine, Naga food, local brew, jungle delicacies and many more. Jungle delicacies and many more koa tu koise, etu jungle and many more, jungle delicacies and many more tu hoile tu obviously Roving Naga la hobo. Anyway, aibi, moikhan etu Roving Naga la stall ase, tai bi ekta stall khuli na ase, aro tai ke bi ekta ine ekta duita apni laga stall te ki ki lagai na ase, etu moikhan ke first koi dibi. Pork ase, beef innards ase, grasshopper, silkworm, tsetse, spider, chicken cooked in bamboo, ena ase. Ere item tu na. Bishi manu thakise hoile bi camera ahi toh bhoi khai na pura palai dise. To apni stall te etia khuli na thaka tu kenika ase customer laga ahi kena business tu? Very good, very good. Response bishi bhal ase. Acha, thik ase, apni la items tu dikhai dise, hoile bi price tu jani bole mon ase, kiman price khan ase apni la? Price to pork, etu pork plate te 200 ase, bishi dia moi, komti nohoi na. Beef inner bi same, grasshopper 100 rupees ase, silkworm 100 rupees ase, tsetse 100 rupees ase, spider bi 100 ase, chicken cooked in bamboo 300 ase. Aro moi la cup tu ena dangor dangor ase, chutu nohoi. Ku mix nakurina bhal para moi bishi lab nakhaile bi customer khan ke ahile satisfied kurile na. Ena kurina rakhi ase. Thik ase, to apni laga stall te to jungle la pai na napai ko? Forest jail te jabo mon nai, forest department khan na. Etu karne moi etu khan rakhi nai. Mane ekla jungle te jai na ekla lukai na khai thake? Spider tu kun hoila, mane spider aro grasshopper tu rakhi na ase. Jungle la na. To till 10 thakibo na apni bi? Yes, 10 tak thakibo. Kina hobo sabo business kina hobo. Health bhal thakile to. Thank you, moikhan ke time dia karne. Etia moikhan Roving Naga laga first stall te ahina ase aro tai laga price koi dise. Anyway, main tu moikhan prices khan bi, items khan bi kiman ase, etu moikhan alag stall te jaina moikhan sabo. Tai laga price etia apni khan jani loise aro dusra laga stall te jaina prices khan bi kiman ase, kina ase, etu moikhan ahina sabo. Aibi anyway, yate stall ekta bi ase. To, acha, yate tu moikhan etia local brew ekla nohoi na, yate moi eku nakobo hoile bi enika bi pai na, pala bi ase, to etu ase tai khan laga special. Anyway, yate tu nakusa hoi jabo, special alag hoi jaise. To anyway, moikhan dusra local items khan, juto khan thaka laga he moikhan etu dikhai dibo. To yate bi ekta Tasty Catering food stall koina ase, to tai khan bi ki ki lagai na ase, ahibo paribo? Okay, okay. Anyway, ine apni khan la stalls te bi ki ki lagai na ase, etu items khan na, etu janibole mon ase. Moikhan kha lua la he bishi bhag tu kure moikhan bi. Aro moikhan la menu khan bi ase sabo koile bi na yate. Ki ki pabo menu te? Smoked pork with anishi, smoked pork with axon, local hamok with perilla seeds, kholar bi pa ase, aro roasted chicken in hot garlic sauce bi pa ase, chicken chilli, roast soup, pork with bamboo shoot, pork chilli. Acha. Rice beer nai, mane apni la rice beer nalagai? Rice beer tu rakhi ase. Obviously, etu tu moikhan yate la tu popular he ase na, etu para ene rakhi ase etu khan tu he. Age te koi dia nisna stall te rice beer juto tsetse khan dala nai koile ekta napungchi koa tu etu ase. Anyway, festive season ase, Hornbill Festival te tu enu rakha tu ekta poila pra rakhi kena ahi ase. To anyway, price khan bi jani bole mon ase. Kiman kiman price ase apni la? Acha, per plate tu moikhan bhat khan tu 350 bikai. Tate item moikhan kiman hali ase etu hisab para he moikhan bi banai. Aro rice beer, local rice beer tu one cup te 100 kuri ase. To mane tai laga tu 350 bhat kha la tu. Anyway, price khan bi apni khan ke dikhai dibo, viewers khan ke na. Price khan bi alag alag ase stall hisab te. To Thank you. Ingredients bishi komti la hisab te price list to alag alag ase sob yate stall khan to na. Item bishi dale moikhan itu para he 350 kure moikhan to. Thik ase. Thik ase, viewers khan, etia second stall te ahise, tai laga stall te to 350 ase koise, kunba laga stall te to aro dam bi komti hobo pare, bishi hobo pare. Anyway, yate alag stall te bi moikhan jai na aro kinika bikai ase, etu bi moikhan sai sabo. To etia Hornbill TV khan topmost, etu Kisama topmost te aina ase, aro ekta stall te moikhan jabole jai na price khan bi kini ase, sai sabo. Food stall The Yimkhiung Recipe. Acha, thik ase, etia etu stall number 47. Yimkhiung the Tiger laga food stall te ki ki pai, etu ekbar tahan lote bi ene recipe khan bi ki ki ase, etu hudi sabo. Acha, apni khan laga stall te ki ki kha saman ki ki pai? So moikhan la stall te toh etia fresh pork with collar ase. And then we have smoked pork with collar. And then we have millet rice beer. And then we have thutsa. So the prices will be range as the fresh pork with collar toh 250 hobo. 250. Hoilebi with collar supplementary ahishe koile toh it will be 300 again. So again, smoked pork with akhuni will be the same again, 300. And millet rice beer will be 150, and thutse also will be 150. To moi beer bi dikhi ase, beer kiman ase? Beer to 250 ase. Thik ase, to mostly 300 na, kha saman khan to? Yes. Acha, sell khan to kinika jai ase? So sell to sabi, itu line to olop bia so, because niche khan te na, because itu jaga to notun ase to, this year first time kuri ase, so manu khan bi bishi najane, itu jaga te stall ase na nai bi na. To kunba to bhabi ase ki niche, itu to kam kura manu khan khoma ase naki koina, ena bi bhabi ase, but by chance, eneki share ta ahile to bhal. Okay, thank you. Moikhan ke share kuri dia karne. Moikhan stall te ene randomly jai na prices khan bi kiman ase, itu hudi ase. Tai khan la tu 300, 250 to 300 ase koise, kha khan la. Aru yate next stall te moikhan jai sabo. Itu tu HM Self Help Group, stall number 46 ase de. Anyway, yate stall number 46, HM Self Help Group te ki pai, itu taikhan la menu bi likhi na ase hoile bi menu sob puri bole time na ahibi. Yate apni malik ase na? Hoi, hoi. Acha, thik hai, apni la stall te ki ki pai? Yate moikhan fast foods khan, Naga dish ase, actually to smoke pork with akhoni pabo. Aro chicken, fish khan bi available thakibo yate. Jani bole mon tu price e jani bole mon ase. Kiman hisab te bikai ase? Moikhan tu as same as Kohima. Kohima te kina moikhan, moi Kohima te bi canteen run kure. Canteen na price tu hi luina ja ase yate tu. Overprice na kuribo koina as it is in Kohima ena ekta ase. Acha, mane ekta ase, mane ki laga price ase, kiman ase? Smoke pork with akhuni is 300 rupees. And fast food khan tu ase usually tu as it is in Kohima, chow, momo, itu khan tu momo ase usually 150, chow ase usually tu 170, fried rice 170, as it is in Kohima. Inai ja ase so far na. Okay. Joto nohoile bi rice beer rakhi ase na nai? Nai, moikhan itu narakhe. Narakhe. Etia na. Okay. Mane ine local wine khan? We have banana juice, pineapple juice and plum juice. Apart from that, we are not keeping any mutu khan ena tu eku narakhi na ase so far na, ena narakhi. Thank you so much. First time moikhan Hornbill Festival te aina stall kura tu, itu he stall, ekta stall hobo niki? Rice beer narakhai na, ine juice khan he rakhi kena thaka la tu itu stall ase. Ekta apni khan bi price tu jani jaise, 300 ase koise, tai la price bi. Anyway, itu stall 46 ase, tai khan laga price bi yate likhi kena ase. Anyway, apni khan ke aji kile moikhan stall te achanak surprisingly jai na apni khan ke itu randomly taikhan la stall te visit kurina ase koile, bishi bhag tu hoi najani na thakibo pare. Prices khan bi location hisab te, recipe hisab te alag alag prices khan bi moikhan dikhi pai ase. To aji yate ahina tinta charta te ahina apni khan ke kinika stall khan bi chulai na jai ase, prices khan bi apni khan ke dikhai di ase. Sob stall te jabole mon ase koile bi 100 stalls ase koina moikhan jani pai ase. To sob te tu jabo naparo, hoile para tak moikhan alag stall te bi visit kurina jabole kosis kuro. Hoile bi itu ekta dangor kotha moi ko add kuri dibole mon tu, Hornbill Festival na hua age te moikhan laga tourism minister Imna Along pra bi itu prices khan exorbit nohobo nimite, overcharge na kuribo nimite, taikhan itu check kuribo laga bi koi kena ase. Hoile bi itu check kuri ase na nai, moi tu itu najane. Hoile bi yate moikhan ahina prices almost similar ase, hoile bi kunba khan la tu alop bishi, kunba khan la alop komti ase. Anyway, Hornbill TV khan aji ene stall kurina apni khan ke etu stall te bi ki ki pai ase etu dikhai di ase. Alag din te aro eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Kisama.